Halo teman-teman, welcome to Sherry Vlog. Sherry Vlog Pulang Channel. Kali ini saya ingin ngecek part 3-nya sarang ayam. Ayam. Ya, kali ini coba ingin lihat kayaknya tuh itu ada indukannya tuh nangkremin. Kita coba lihat teman. Oke. Mau coba lihat, kita lihat itu ada teman, kita mau coba lihat teman. Teman, ini sedang dijerami teman, coba lihat indukannya teman, sedang ngeram. Sebenarnya tuh indukannya teman. Allah. Aduh. Lari. Aduh. Saya tuh natap kayu teman. Natap kayu jadi gak sadar. Aduh. Suaranya tuh brak. Teman-teman, enggak suaranya tuh. Loh, sakit teman-teman. Sakit. Teman. Dan ini kayaknya tuh ada apa nih tuh? Ada telur burung ini. Kayaknya sih ada telur burung. Nggak tahu tuh burung apaan. Nggak salah itu burung gemak atau tidak tahu deh. Udah nggak tahu deh. Ini teman. Ini teman-teman ada telur. Ya, ada telurnya. Teman-teman bisa tahu nih telur apaan? Tahu saya ini telur. Ini teman-teman bisa tahu ini telur apaan? Kayaknya telur burung gemak, tapi tidak mungkin teman. Masih 2. Teman, saya akhiri video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya ya teman-teman. Oke, bye bye.